Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 18 Avril. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Biro Statistik pe fer bann dernyen preparasyon avan konmans resansman lo popilasyon. Resansman pou konmanse le 22 e terminen le 30 sa mwan. Travayer dan servis piblik pou byento ganny mete lo en kontra baze lo performans, la ki omwen 400 zofisye senior sorti dan diferan lazans, minister ek departman in termin premye dan en formasyon trwa staz lo zesyon baze lo rezilta. Ankor en lot zenn fiy Seselwa in fer monte paviyon Sesel apre ki in sorti dan premye 10 dan en konkour labote enternasyonal. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Biro Statistik i ankor pe donn kour bann dimoun ki pou partisip avek li dan resansman popilasyon sa lannen. Sa resansman pou fer ant le 22 e le 30 Avril. Isi Sesel, resansman popilasyon i sipoze fer tou le 10 an. Dernyen in fer an 2010. E vi sitiasyon COVID-19, pa ti'n posib pour fer en lot apre sa peryod 10 an ziska prezan. I ankor annan en pe travay ki pe ganny fer pour fer sir ki sa resansman i deroul pli byen posib e dan en dele letan rezonnab parey Biro Statistik in planifye. Sa lannen ki ou fer resansman, pa li sa lannen ki ou fer ou preparasyon. En bon 2 an, 3 an avan ki ou konmanse. Nou konmans avek en sistenm, en mapping exercise. Pas partou, prepar nou bann lalis, prepar nou map, gete kot bann lakour i ete, ensidswit. Akoz sa nou baz pour nou konnen ki kantite ki annan pour nou kouver. Ya. Apre, parey nou konnen sa lapros ki nou pe servi, digital, i nouvo, nou annan extra training, nou bezwen aste lekipman, ou bezwen fer sir i annan ase tou keksoz, bann resours ki ou bezwen met an plas. E nou, kot biro MBS, nou en pti, pti team, nou napa plis ki en trantenn dimoun, so sa pti group dimoun pe fer tou keksoz. Sa fwa si nou pe fer digital census, nou pe servi sistenm nimerik, nou pe servi tablet, olye servi bann kestyonner papye pour anmas lenformasyon. Nou bann formasyon, nou bann training ki nou pe fer, i en pe spesyalize, nou bezwen form nou bann IT officers pour kapab donn sipor bann dimoun lo teren. Ya, pour vi osi ki nou pe fer sa pour premye fwa. Apre sa la, nou kontinyen, depi le 31 Mars, nou pe train bann dimoun ki pou aktyelman anmas lenformasyon, nou apel zot bann enumerators. Zot avek bann dimoun ki pou siperviz zot louvraz. Bi en resansman lo popilasyon i prensipalman pour anmas bann detay lo lakantite dimoun, zot laz, e plizyer lezot lenformasyon ankor. Sa lenformasyon i ganny servi dan kantite fason. I annan bann lendikater ki servi baz popilasyon pour ganny kalkile. GDP i enn, nou tann nonm bokou GDP per capita. Savedir ler ou mezir larises en pei dan lespas en an, ou dir pour sak tet dabitan konbyen i ete. I en lendikater pour welfare. Me selman i pa zis sa, kantite lezot ankor. Dernyen fwa ki nou ti fer resansman i 2010. Alor sa lenformasyon in vye, in ler pour update. Sa baz ki nou pe kalkil lo la, petet i pa pe reflekte larealite, in ler pour nou ganny update. Si ou annan resours pour servi pour byennet en popilasyon, ou bezwen konnen kote ki ou sitiasyon la i ete, kote ki annan mank, kote ki ou pou annan bezwen dan lefitir. Alor, letan ou pou fer ou desizyon, ou dir, be, ok, where ki pli bezwen mon pou met sa resours, ki pli byen fason mon pou servi sa resours. Be si ou pe fer dan vid, petet ou pa pran ase konsiderasyon bann risk ki kapab vini avek bann bezwen. So petet i annan landrwa kot ou pa vreman bezwen, pa priyorite. Ler ou annan lenformasyon, ou nobou priyoritiz alokasyon ou resours. Ok? So i pa ou pe rann ou lakour. Non, ou bezwen regarde ki kote bann bezwen i ete, ou annan lenformasyon lo la, ou konnen konbyen dimoun i annan, kantite manze ou bezwen aste, konbyen ou bil i ete, ensidswit. Be pour pei i vin parey en gran household. So i ed pour planifikasyon, avek pour fer bann desizyon lo bann polisi, bann progranm ki bezwen met an plas. Ki bann kestyon ki bann dimoun i ekspekte reponn sa lannen? Sa resansman li menm i annan konsiderableman pe bann kestyon, bann topik en pe nouvo ladan. Parey nou pe konsantre, i annan, nou demann bann minister, bann departman avek bann lazans ki zot bezwen. Kot ler nou anmas lenformasyon, nou pa pe anmas li zis for fun, nou pe anmas li pour li ganny servi. So, ou pa asize ou mazinen sa ti a bon, sa ti a bon, sa ti a bon, me ou regarde ki bezwen pei. So, bann departman, bann minister, bann lazans, in donn nou zot bann size, bann kestyon ki zot ti a kontan pour ed zot dan zot planifikasyon, dan zot bann polisi ki zot anvi fer, zot bann progranm. So nou'n adres en pe otan ki nou kapab bann kestyon ki annan sa bann bezwen. Nou'n fer sa, par egzanp, Minister Lasante i annan son bann kestyon, Departman Housing, zafer lozman, i annan son kestyon. Nou'n get en pe servis transpor, OK, transpor piblik. Nou garde, nou pe fer lenformasyon lo IT, lo servis internet, social media. Enn de bann kestyon enportan ki tradisyonnelman pa neseserman nou ti pe anmas li dan resansman. Sa resansman pou fer ant le 22 ziska le 30 Avril. Biro Statistik i demann dimoun pou korpere pou ede ki sa resansman i mars byen, sirtou bann zabitan Anse aux Pins ki ti'n deza partisip dan proze pilot sa resansman ki ti fer an Novanm lannen pase. Tou bann travayer ki dan servis piblik pou byento ganny mete lo en kontra baze lo performans. Se Sekreter an Sef Servis Piblik, Sheila Mohedeen, ki dir sa, la ki omwen 400 zofisye senior sorti dan diferan lazans, minister ek departman in termin premye dan en formasyon trwa staz lo zesyon baze lo rezilta. Sa seri formasyon pe fer kot Lenstiti Guy Morel, Majoie. Depi le 23 Mars ziska ver lafen semenn pase, wit group, ki konpri anviron 400 zofisye senior dan diferan sekter dan gouvernman ki ganny finansman avek Leta, enkli lotorite ki ganny apwente anba Konstitisyon, ti'n swiv premye dan trwa staz formasyon lo zesyon baze lo rezilta. Premye faz formasyon ti baze lo fason pour pli byen kordin planifikasyon ant diferan antite dan gouvernman. Sa avek bi fer gouvernman vin pli efikas. Sa formasyon i pa zis pe montre ki mannyer pour plan li. Defayans ki'n annan dan lepase, se planning i fer an izolasyon. Par egzanp, ou kapab pe koz, si mon pou servi en legzanp, si nou pe koz lo unemployment dan lazenes, planning pe fer lo nivo lanplwa an izolasyon avek planning dan ledikasyon. Be selman, si nou pe koz unemployment in youth, i en diskisyon ki sa de i devret fer ansanm. Pa zis sa de, i annan ankor lezot minister ki devret involve. So, sa bann training se pour konmans montre ki i devret annan bann common planning ki nou devret fer. I pa vedir ki pa ti pe fer oparavan, me selman kekfwa i pa ti pe ganny fer dan en fason ki striktire. E la nou pe anmenn bann, sa ki nou pe apel bann portfolio, bann diferan minister ki zot fonksyon i similar ansanm, pour zot konmans fer sa dyalog, pour zot konmans diskite, e ki zot kapab fer sa planning ansanm. Akoz sa i lo mentality ki'n egziste pour en pe letan dan gouvernman, i pa en mantalite ki pou ed nou pour nou kapab servi sa limited resources ki nou annan efektivman. Sa menm group dimoun pou pli tar sa mwan swiv en dezyenm faz lo ki mannyer sa bann plan ki zot fer i ganny met dan en bidze pour ki i anmenn en valer pour bann sitwayen. Trwazyenm faz i pou baze lo sa ki apel Performance Management System, kot Madanm Mohideen i dir evantyelman, pli tar, tou travayer dan servis piblik pou ganny mete lo en kontra baze lo performans. Letan nou fini fer planning, ki nou fini fer bidze, nou pe dir tou dimoun pou al lo en performance contract. E sa i pa zis senior managers. Tou dimoun ki travay dan gouvernman pou al lo en performance contract. So sa performance contract i pe dir ki ou bezwen earn ou salary lafen di mwan. Nou tou. So sa letan kot nou pe dir dimoun pou trenn lipye, i en letan ki nou tou nou bezwen al reflesir, ki nepli annan letan dan gouvernman pour nou trenn lipye. E sa performance management system i en accountability framework li. Ou pou annan ou job description, ou pou bezwen delivre dapre ou job description. E sa lekspektasyon, i en lekspektasyon ki nou ki pe enplimant sa result-based management, nou bezwen fer sir ki sa accountability framework i marse. Pi nou annan en appraisal system konmela, en. I annan landrwa ki dir ou koumsa, zot pa ganny letan fer appraisal. I annan travayer ki dir ou koumsa in travay pour 5 an, 6 an, zanmen in deza fer en appraisal. I annan travayer ki dir ou koumsa, mwan mon travay dir, mon dalon i kale, me selman alafen di zour nou toulede nou ganny menm benefis in terms of saler. Mon pa krwar sa i en sitiasyon ki kapab kontinyen ganny tolere dan gouvernman, non? E si nou le i annan improvement dan servis, Keksoz i bezwen ganny fer diferaman e keksoz pou ganny fer diferaman. Lo kote partisipasyon, Madanm Mohideen i dir vreman satisfe, sa i aplik osi lo nivo diskisyon lo size ki devret ganny aborde ouvertman. Sa Madanm Mohideen i dir, ansanm zot ava kapab travay lo bann stratezi pour amelyor servis dan gouvernman. Labank Devlopman pe fer sorti en bond lavaler 150 milyon roupi pour 5 an avek en to lentere 4.5%. Bi sa bond i pour ed sa lenstitisyon finansyel finans bann loan ki i fer avek son bann kliyan e pour kontinyen siport krwasans ekonomik pei swivan pandemi COVID-19. Lavant sa bann bonds pou fer atraver en lavant alankan Mardi le 26 Avril. Rezidan e non-rezidan ki annan en kont an roupi aktiv dan en lenstitisyon finansyel isi Sesel pou kapab aste sa bann bonds en lavaler minimum 1000 roupi. Labank Devlopman i dir dan en kominike ki peyman lentere pou fer tou le 3 mwan. Bann ziz Lakour Siprenm e lekip zidisyer ki fer resers in swiv en sesyon konsernan lalit kont koripsyon, bann lalwa kont koripsyon, levidans e bann prosedir ki aplikab dan zizman pour bann lofans koripsyon. Ansyen ziz Gran Kour Langleter e Wales, Sir Anthony Hooper, e spesyalis teknik Jeanne Houch, toulede konsiltan avek Labank Mondyal, ti diriz sa latelye ki ti fer le 11 ziska le 14 sa mwan. Sa latelye ti osi an kolaborasyon avek Labank Santral. Kot son louvertir, Sef Ziz Ronnie Govinden ti met lanfaz lo lenportans reste azour avek bann fason fer bann ki pe kas lalwa, pour ki bann ziz i a kapab pli byen konpran bann ka ki vin devan zot. Enn bann konponan enportan sa latelye ti lo rol zidisyer pour rekiper bann byen kriminel e sivil. Elsia Françoise i sa zenn fiy 20 an ki'n fer Sesel fyer apre ki'n sorti dan premye 10 dan konkour labote Miss Lanvironnman ki ti fer le 2 Avril sa lannen Mumbai dan Lenn. Elsia, ki ti dezyenm prenses dan konkour Miss Seychelles ki ti fer an 2020, i trwazyenm zenn fiy ki al partisip dan en konkour labote ki'n fer aletranze lannen pase e sa lannen. The next spot and still in the race, Seychelles! Woo! Miss Seychelles in top 10. Congratulations. Sorti 10yenm dan konkour labote Miss Lanvironnman Enternasyonal i pa enn ki'n fasil. Me pour Elsia, in fer sa san okenn problenm. Avek son leksperyans ki in gannyen avek son partisipasyon dan konkour labote Miss Seychelles, sa in ed li pour fer byen dan sa konkour. I premye fwa ki sa konkour Miss Lanvironnman Enternasyonal i organize e i regroup bann pei sorti partou dan lemonn. Son bi se pour sansibiliz bann zenn lo konservasyon lanvironnman e proteksyon bann resours natirel. E pour Elsia, son proze se pour anmenn bann zenn dan lakominote pour zot enplimant bann proze konsernan lanvironnman. Ler mon ti ganny kriye pour top 10, mon ti vreman zwaye, prenon kont ki mon ti lo stage avek 18 fiy from bann diferan gro pei enternasyonal. E mon ti vreman fyer konman en Seselwa pour ganny rekonnet lo en platform enternasyonal parey Miss Environment International. Mon'n fini zwenn avek Minis pour Lanvironnman pour mon diskit mon proze. Mon pe osi travay vreman konzwentman avek Miss Jeannette Larry from Department of Environment isi Sesel, ki nou kapab travay ansanm pour nou enplimant bann proze lanvironnman Sesel. Avan sa konkour li menm, Elsia ti al Moris pour pran son kouronn akoz organizater sa konkour ti anvi anmenn tou kontestan Losean Endyen ansanm. Apre sa, i ti retourn Sesel e apre retourn Moris pour en sesyon formasyon 2 semenn. La apre, i ti retourn Sesel e apre al Mumbai, dan Lenn, pour final sa konkour. Elsia i dir ki in rankontre en pe difikilte laba, me sa pa'n anpes li pour reprezant son pei. I dir ki okontrer, sa in donn li loportinite pour travay avek bann lazans enternasyonal. En konkour labote enternasyonal, i toultan mon dir parey en sport. So, ou pe ganny ekspekte pour dormi tar, lev granmaten, e fer sir pour dir toultan ou pe perform alaoter. I en keksoz ki mon ganny prepare mantalman ki mon pou ekspekte, me selman, of course, ler ou laba, ou remarke pour dir i en pe pli hectic. ki ou ti pe ekspekte. Me selman mon panse ki avek lorganizasyon BES, mon'n byen ganny prepare. E mon vreman fyer pour dir ki mon'n reprezant Sesel e mon'n ariv dan top 10. Ti annan an tou 40 pei ki'n partisipe, kot 18 ti vin bann semi-finalis e 10 finalis. E tousala in osi gras a Beauty Empowerment Seychelles, BES, ki'n la avek Elcia depi komansman son parkour. BES in osi par deryer Miss Kelly Mary Annette ki ti ranport Miss Intercontinental Africa e katriyenm pozisyon pour kouronnman Miss Intercontinental 2021, e Miss Gabriella Gontier ki'n ganny Miss University Africa Tourism 2021. Vice Chairman BES, Margaret Raguin, i dir ki zot in swazir Elcia akoz son konesans dan lanvironnman. Nou'n fer de trwa preparasyon parey son catwalk training ki ti ganny fer par Alma avek Carol. Nou'n prepar li en pti pe lo kote sikolozikman, en pti pe pour al partisip dan pageant enternasyonal, bezwen en pti pe training sikolozik. In al fer en pti talk osi kot lanvironnman, being ki sa i ti en pageant about environment. In ganny en pe led avek bann dimoun lanvironnman. E lo kote son bann wardrobe, nou annan bann sponsor fidel, parey labitid, ki'n ed li ek son gown, son bikini, and so on and ainsi de suite. Nou'n osi ganny led avek airline Seychelles, Departman Kiltir, ki'n ede avek zot, avek son tiket pour li deplase. E osi, ti annan en reprezantan BES ki ti al fer de semenn avek Elcia Maurice, akoz ti annan en preparasyon ase entansif avek bann lezot fiy ki ti pe partisip dan sa pageant from Losean Endyen. So, in ganny sans fer sa osi avan i al dan Lenn pour final. Parey tou lorganizasyon, zot osi pe fer fas avek bokou defi. Me sa pa'n anpes zot travay lo zot plan pour lavenir. Depi ler nou'n fer Miss Seychelles, nou ti fer li dan en pandemik ki ti vreman difisil pour nou, me selman nou'n fer li. E ozordi nou proud avek sa bann fiy, zot lakonplisman ki zot in pas ladan, parey Elcia osi, malgre pandemik. E pour BES, avek bokou problenm ki nou pe pas ladan, lo kote finansyel, sipor, nou pe regarde ki mannyer, ki lavenir BES, ki lavenir Miss Seychelles National Pageant i annan dan lefitir. Sa i en deba ki nou pe asize konman en lasosyasyon pour regarde eski nou kontinyen, ki bann defi ki annan devan nou pour nou kapab fer sa kontinyen, pour nou kapab donn sa bann fiy sa bann loportinite. I pa fasil, me en keksoz ki mon kapab dir ou, se ki vi ki nou'n donn loportinite the Miss Seychelles itself, vi ki nou'n donn loportinite the Second Princess, me nou annan en loportinite pour the First Princess osi ki lo latab la, ki nou pe travay lo la, me parey mon dir ou, avek bann defi, nou ankor pe diskite, me First Princess osi, nou annan en proze pour li, pour sa lannen. Sesel i pare pour kontribye an ka i ganny demande pour partisip dan okenn lafors rezyonal gard lape pour rezyon Les Afrik. Se en group wit Seselwa ki'n dir sa, apre ki zot ti pli boner sa mwan termin en sesyon formasyon teori e pratik ki'n fer Nairobi, Kenya, organize par East Africa Standby Force. Sa i apre ki zot in partisip dan en legzersis pour koordin en misyon gard lape baze lo en senaryo dan en pei imaziner Lafrik, kot Linyon Afriken ti bezwen deplwaye bann sivilyen, lapolis e solda lo teren. Nou zournalis Dominique Motti ti Nairobi pour vwar ki mannyer sa sesyon formasyon ti deroule. Depi le 21 ziska le 31 Mars, 10 pei ti pe pran par dan legzersis isi Nairobi, Kenya, pour teste preparasyon lafors rezyonal East Africa Standby Force pour reazir kont bann menas kont lape ek sekirite. Wit partisipan Seselwa ti parmi anviron 200 ki ti partisip dan sa legzersis pour kapab devlop kapasite pour reazir anver menas lape ek sekirite konman en sel unit ek lafors. Sa bann partisipan ti partisip dan sa legzersis pour kapab teste zot abilite dan planifikasyon en misyon entegre, komann, kontrol e pour antreprann bann loperasyon sipor lape ki ase konplike. Bann partisipan ki ti partisip dan sa legzersis ti sorti Burundi, Letyopi, Komor, Djibouti, Kenya, Rwanda, Somali, Soudan, Uganda ek Sesel. Legzersis ki zot ti partisip ladan ti apel Mashariki Salam 3 2022. Sa legzersis i baze lo en senaryo lo en pei imaziner Lafrik apele Karana, kot i annan lager sivil e dezord swivan rezilta eleksyon ki pe ganny konteste. Partisipan ki ti pe swiv formasyon ti bann sivilyen, zofisye lapolis ek solda. Denise Dufresne ki ti responsab pour planifikasyon, i dir konman en partisipan sivilyen ki ti form par pli gran konponan dan sa legzersis, zot rol ti enn ki ti vreman esansyel. Konman sivilyen, nou rol se pour nou get, par egzanp, bann dimoun ki pe ganny abize dan en landrwa kot ki annan sa konfli, bann bezwen imaniter, tou keksoz ki annan pour fer avek sivilyen, se nou rol, nou ki reach out to sa bann dimoun. An dot mo, nou zot lavwa. E ou, mannyer ou'n vwar sa training la in fer konmsi? Mon vwar li tre enteresan akoz sa i mon dezyenm training. Petet mon a profite pour dir mersi ESF e mersi Sesel pour donn nou sa loportinite pour nou kapab partisip dan bann tel legzersis. Akoz parfwa ou kapab krwar pour dir ou napa nanryen pour donnen. Me letan ou vin bann legzersis parey, ou dekouver pour dir ou osi ou kapab zwe en rol tre enportan e ki kapab fer en diferans dan en legzersis gard lape. E petet, ler ou pe regard sa bann legzersis koumsa, eski ou war nou kapab antre par la, ede dan okenn fason konmsi, just in case si nou ganny demande? Mon krwar sa se bi sa legzersis an prensip. Se prepar nou, kot si zanmen nou ganny demande pour ganny deplwaye, mon believe pour dir wi, nou'n pare, akoz nou annan bagaz, nou annan bagaz pour al fer sa ki nou pou ganny demande pour fer, akoz zisteman, sa i rezon akoz nou la, pour prepar nou pour si zanmen i annan en deplwayman. En lot laspe sa legzersis i lapolis e militer, kot bann partisipan konman lafors gard lape ti bezwen travay ansanm dan en fason kordinen, konman en lekip pour reazir anver bann menas kont lape ek sekirite. Mazor Alain Pierre sorti dan Lafors Defans Sesel, i dir Sesel i kapab ede pour kontribye dan en tel lafors atraver konpetans e konesans ki zot annan konman bann partisipan. Sa legzersis i enn bann legzersis ki'n ed nou pour nou kapab met an pratik bann kour ki nou'n fer avan, kot nou'n fer bokou teori, ki mannyer nou pou partisipe ler nou vini, kouver sa konponan sivilyen dan misyon gard lape, sa konponan lapolis ek sa konponan militer. E sa enn la, i pe focus bokou lo sa command post, kot i sa sant ki en sant miltidimansyonnel ki ou pou war tou bann plan stratezik avek lo nivo anler i ganny fer. Kot demen ler nou al dan en field training exercise oubyen nou al dan en misyon menm, i fasil pour nou kordin mouvman nou bann zonm, nou bann troup ater. Ou vwar okenn defayans petet lo kote Sesel pour partisip en pe dan sa legzersis? Konmsi si an ka nou ganny apele pour ede dan peacekeeping? Defayans lo kote Sesel, pa vreman, akoz nou konman en pei, parey tou bann pei, i pledge oubyen i commit serten troup oubyen ekspertiz dan sa bann legzersis. Nou, nou'n plito commit bann zofisye spesyalize. So, mon enn sa bann zofisye ki toudilon in fer sa bann lantrennman. E la, an pratikman, mon'n vini pour mon zwe mon rol ki mon sipoze si an ka nou ganny deploy. And now what's the way forward la, prezan, apre sa ki zot in fer konmsi? The way forward i senp. Swa nou kontinyen dan bann field training exercise, oubyen ler sitiasyon i pare, nou'n fini pare pour nou kapab ganny deplwaye. Manm medya in osi partisip dan sa legzersis. Rachel Barbe, ki ti responsab konponan medya, i dir dan en tel legzersis, zot konman zournalis, zot in kapab devlop zot kapasite pour entegre avek diferan konponan militer, lapolis ek sivilyen ki enplike dan loperasyon gard lape. Letan nou, nou medya, nou bezwen met okouran sa ki pe pase e nou osi bezwen promot limaz misyon. Par egzanp, si nou pou ganny deplwaye, nou pou bezwen fer sir ki atraver nou bann travay, lenformasyon ki nou pe met deor, i ed sa pei, bann zabitan pou aksepte sa misyon. Alors, nou bezwen fer sir nou annan en bon relasyon avek tou bann diferan konponan dan sa legzersis pour keep azour kwa ki pe pase, tou bann devlopman. E atraver sa legzersis, nou'n ganny en pe labaz lo ki mannyer medya i kapab fonksyonnen konman en konponan enteryer, me osi pour lyez avek bann medya lokal e osi enternasyonal. Sekretarya East Africa Standby Force pe an se moman rod plis lekspertiz kot son bann pei manm pour travay pour zot. Octavia Rose, ki responsab planifikasyon, formasyon ek evalyasyon kot ESF, i dir zot annan plas ki ouver pour Seselwa ki enterese. ESF, konman en pei manm, Sesel i annan menm loportinite ki lezot nef pei manm e ki ESF. Nou annan en rotasyon e Sesel i annan loportinite, job opportunities kot EASF based on sa rotasyon e based on demand. E kot Sesel i konsernen, mwan mon sa planning e training officer dan konponan sivilyen. E pour sivilyen, nou ofer bokou training pour nou bann dimoun. Kot sivilyen i konsernen, bokou dimoun i annan lenpresyon ki i mostly NGOs oubyen bann sosyete sivil ki ganny plis loportinite pour fer sa bann training EASF. Mon ti a zis kontan klarifye ki sivilyen an zeneral, i open pour zot osi kapab follow bann training e osi kapab ganny bann job opportunities ki egziste isi dan sa konponan. Ler parey ou pe dir job opportunities, donn mwan en pe legzanp ki bann travay ki bann Seselwa i kapab gannyen isi? Byen, si mon pou baz zis lo sivilyen, sivilyen i en konponan ki ase pti, e dan sa konponan, lo kote training, lo kote rostering, kordinasyon, e osi lo kote headship, civilian component, i pa tou le lannen ki Sesel i ganny sa bann loportinite, akoz nou bezwen partaz li ant sa bann lezot pei manm. E sa bann pozisyon i ganny advertise sortan kot nou Minister Zafer Etranzer Sesel. Apard ki konponan sivilyen, EASF i osi konpri konponan lapolis e militer. E pour lefitir, nou annan omwen trwa pozisyon ki pe ouver pour nou pei. E nou pou kominik sa lenformasyon osi, e lezot dimoun ava ganny sans partisipe. Pandan konferans lapres alafen sa legzersis, Direkter Sekretarya EASF, Brigadye Zeneral Getachew Fayisa, in dir ki EASF i pare pour deplwaye nenport ler pour akonpli son manda anba lorgann Polisi Linyon Afriken. I dir ki EASF in kapab akonpli son kapabilite pour deplway son lafors konpletman depi 2014. Brigadye Zeneral Fayisa i dir ki EASF pe aprezan konsantre pour ranforsi son konpetans lo son kapabilite atraver en progranm pour kouver bann defayans e osi korperasyon avek lezot lorganizasyon. This force to accomplish a successful peace support operation, the force has to be ready professionally. The force have to be ready in terms of skill. The force have to be ready psychologically by understanding the complexity of peace support operation. So that the objective or the main aim of this exercise is to strengthen and maintain the created force capability. Seremoni klotir sa legzersis ti termin avek prezantasyon sertifika avek sa pros 200 partisipan sorti dan 10 pei. Lo kote Sesel, se ti Mazor Pierre ki ti pran sa bann sertifika lo lapar son bann koleg, dan prezans Sef Deta Mazor Lafors Defans Sesel, Kolonnel Simon Dine, ki ti la konman envite doner, ek lezot o zofisye militer sorti dan diferan pei manm EASF ki ti prezan. Apre sa ti swiv par remet paviyon East Africa Standby Force avek son direkter rezyonal e fer desann paviyon bann pei manm. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en larestan sware agreab. Swiv bann larestan progranm lo SBC. Bonswar.